lamsogo haino hai tripri khorango tirini part 2 video khapani tripri takhukte bukhurok norok tumungno tirini u mangplini part 1 nugya kho hinki tripri khorangni video ni sako ai botono norok sinei nai mano eba kheba u video ni part 1 naina bagai norok chini description tolawo sinei u video ni part 1 norok nai mano eba kheba u video pai mani jorawo mangpli kaisa nugjagan u video ni part 1 norok aro sinibo u video ni part 1 no norok nai mano jeng part 1 no jeng sawi manlaikha a khorok tok pai romphre jaknai chala borirongni kok eba kheba lukurokni kok tripri khorangni bisingtei phaidi tiniki jeng sawi manlayana a khorok tok romphre nai rok nei kok silsa jaknai rokni kok borokni kok kha optihai jalabai burui biarok nunglai baimani yagulo sak tongthok tongoi tongmani jorawo borok romo nei borokni kok piaba borok burini sakawo mungsafano romprek somprek rok khlai jagya nei borokni kok silsamu piaba khaponi tripri ta hokte bukhurok sikokno romna thangthani se dagati tumuno khlai phaikan ke obo nung ang kosiwi de mano bahai hinke sikok khoknaile bo rang 10 taka no khokka nung robu romkha piaba nung sikokno romna thangthani nokphani thani nung 100 taka khokmani pore a 10 taka rang sikok khoknai no nung berei rei rekha hinke obo kunu raidawde daino khaponi tripri ta hokte bukhurok norokno saikhnardi chini comment box ni bisingtei Sasmai tongmani bagino romna thangkha phiaba ajago romani yagulo teibo chakha nungkha nungjak sakawo bo teibo khanai koirok mokholke khlairi re rekha henkhe oba bobte hai khlai samaj seba khlaimani khlaikhna barodha kotorni raidonorugui chola buroi tumungno adal boroni bisi umur kazak hanka hanke boroni musungtui borok je saphano angui mano jefru chalabai chala buribe burui eba chalabai burui ni bisingo jephafano khoroksa complain ria sak tara abani bagui u case than khlai tongmani chamani case so khlai u case snam jakya u case butharna naimani raida ICP 4 eba kheba 304 no rugui u case snam jakha thinango obo dal bidal thayo case sogidani chance tongoi tongo piaba abani bagai lab ni report segang puila sokphaina nangranai phaidingke jeng saimalayano sikok role ramkha haifano sikok berna thangthani tamo mistake khlaika phaidesen naine leyane piaba brok professional ungya ngmani bagai borok ni video pisamani jagaono wrong tongoi tongo a video clip kabangma borok rokno lukna phiaba phaidi haino hai tripri khorango seng isi sakhe nai daileyane ঠিক মতো কথা কইলে আমরা সাইরা দিব দেখো মায়া ব্রাটা এটা কইলা সিরা তেরা phiaba a khorok tok rompreu nei kok silsa jaknai lukurok ni video seng srai khlaino khnao tamo bra sisik jak rok nei seng khnao gian ganang borok rok kaham khlaino romoi mano uthayo chela burui dumungno bosilai tonglai mani kokungke a thayo bra kisikna nangya kamsuli kisikna nangya thui horbo phainani kulu koksi gerei enke bra sisiknai le sabo question kaisa balai no kotor ঠিক মতো কথা কইলে আমরা সাইরা দিব দেখো মায়া ব্রাটা এটা কইলা সিরা তেরা ব্রাটা এটা কইলা সিরা তেরা haidingki sing tripri khorangni mangplio sing khnai naileyane a khorok tok rok a buribai chelano romnani bagai salbrum brum no chomui tongmani kok no phiaba bo obo mokol bai nugui kok samani kogya hunung hanang aroni oro khlai khnawi kok samani kok se tawse khnawa draga ba 10-15 bar song japon nai sok japon ar hingi khnago ar mhain lekhnaya এই আসছে এত রাত্র হইছে জঙ্গলে এখন কয়টা বাজে দেখি এখন বাজে 10টা দেখো 10টা ইয়ানি কিদা করতেছে ওই দেখো মায়া ব্রাতা কইরা মায়া কাছে সব দি
রক্ত বাইর হইরা থাকে দেখো মায়ের কাছে শুধু রক্ত বাইর করে থাকে bo oti chalak mathalai pallak hene hinjakmani kok haisi ingsigo tongthok sini tongthogoi haina hai aslan sakawo poza bira romani hai bahai hinke police ni record no rogoi sanjani 7 pm ni simin 7:30 ni se u patimwng hinke bahai khlaile 10 ta time ko sakang rommani patimwng no evidence delaikha a khorok dogrok hinke a jago gurui hinpano 2 থেকে 2.5 ঘন্টা হাই টাইম বিয়াং কমাউই থাংখা তামুং লাইখা আকসার ত্রিপুরি খরাংনি ওয়ান সুমুং আকসার ন ব্রা সিসিক লাইখা আ খরক দক রক তেই সাক মুসুং তুই তং লাইখনা जों স্রাই স্রাই ন ওয়ান সুগই মানো তুমুং ন চলাবাই বুরৈ চাসমাই তং ফানো আ খরক দকব আ বুরৈ বাই তং নাম মুসুং মানি বাগৈ আ জরাও রমখা তেই আ বুরৈ বাই tong khano phan se pai phano aisle paya khoba botol rok ahai khlaino sora lai thui thagya mani kok rok khna phiaba police abono romprek somprek ni case khlai jagya buthana naimani case sunamoi rohorka IPC 304A norgoi phiaba forensic lab ni simin report ongkhormani yagulo obo teibo kok clear ngai azarawo sak tong thok tonglai jakda tonglai jagyada eba rompre jakda rompre jagyada aboni report jefru ongkhornai tripri khorang norokno update nani bagai chaitongnai naisingi tongdi tripri khorangni u mangui norogoi part 3